Minu korraline hakkava lõpuleiduma, kas aga täna saame siin kujutada, et need 101 on kõik need seal hea inimesed või on tegemist andega, et siin jõuluga. Selle annavad vastuse See oli aasta 84, kui ta viidi ära otse istorile otse laval, kui ta luges ette ühel diskomportele väliseesti tervituse ja sealt ta läks otse valdavale reformi. Sinu traditsioonid jätkuvad. Aga ma tahtsin teile linna asja tuuma juurde. Mis see tuum siis on? Tuum on kirjas sellises asjas nagu Euroopa stabiilsusmehhanismi tervik, mida just praegu seal arutab. Ja see tekst on väga. Riigikohtunik, ekspert, on öelnud, uskumatud asja. Minu endise oponendi, kes on öelnud, et Euroopa Liit on ikka see väga hea asi ja see puudus ei ole, kirjutasid riigikohtunik nii järgmine tekste, et mina olin väga hämmenud. Mis on tekstis nimega? Ma toon ühe näite. See on olemas kiirmenetlus. Ühe nädala ajal peab Petri Parker antud juba Eesti andma üle vajaliku summa raha, mida ESM on või Eestis pank või mis seda tegelik olemas on. Nõu, ühe nädala andke meile vanas rahas 15 miljardit krooni. Nõuab näiteks Kreeka, siis tegeleb praegu sellega, et osta endale 400 uud Abrams Trumpi. Selle ajal, kui Eestis Rakvere ja Viljandi suurune linn suudab endale lubada ühe päästa autot terve linnapea. Saab aru, meid on pandud sponsoriteks võidu relvastumisele kusagil Lõuna Euroopas, mitte millegi pärast. Kreeka kindralitele mänguasjad. See ongi absurd, sest kõik need kulud, mis Kreeka riik teeb, me oleme nüüd täiesti võõra ühiskonnaga nii tihedalt seotud. Me peaks just kõike teha, mida nad teevad. Mis seal teel kirjas on? Seal on kirjas ESM nõukogu ja juhtkonna liikmed on puutunud. Neile ei tee kohtulik uurimis õigus, nad on immuunsed, saavad teha, mis tahavad. Nad võivad liigutada kosmilise subaseid, miljardeid eurasid ja kohus ei saa neid uurida, neil on nagu parlamendi liikme immuniteet. ESM-i hoon, ara, oma on puutumatu. Politseiorganid ei saa neile ligi. Mis veel? See ESM-i järgmised summad, mida me oleme seda kirja pannud lepingusse ja fondi pannud, mis on 70% riigi eelarvest vanas rahas, on see kosmiline summa. Meil on, vaadake, 1,8 miljardit eurot läheb ESM-i fondi ja seda saab teatud nippidega kiiresti tõsta. Varasemalt oleme 1,99 miljardit ära vandud. Ja kui see arve tuleb, siis ma tahaks teada, kas need, kes jah ütlesid, teevad ka rahakonti rauvad lahti lolli otsuse pärast. Me oleme tõesti piiripealses situatsioonis. See on üks huvitav detail veel. Kuna kõik on salastatud, kuna kõik on kaitstud, siis kujutage ette või mitte, kui isegi nad ise seal täna ilmselt ei tea ja ei aruta seda teemat, et mis keeles see originaal lepik siis lõpuses olemas on. Millises keeles? Millises keeles on kõige prantsuse ja saksa poole kõige kõige? Kui saksa keeles nii nagu mette, et seda sooviks näha ja väga, et sada ajal käia lugemast, siis ilmestas seda prantsuse teha ei kaalista. Mis keeles on see ESM-i lepis, mille vigast tõige me täna ilmselt ka juba vigasest kõigest omakorda kõigikuna? Kogu aeg poliitikud korraldavad sõna avalt.
õiguskantsler võeti ise Reformierakonna parlamendi enamusega ametisse nimetada. Ja tema ütles Riigikohtu, et see meenutab mulle okupatsioon. Õiguskantsleri sõna. Te peaks meid väga vastaseks tegema. Ma tahaks veel mõnedele tarkadele inimestele sõna anda. Üks saabus just peaaegu nagu teisest Eesti otsast. Sven, räägi, mis sinu ikka pakitse? Kas su murekoore on väga suur? Tere, sa oled vallast. Sinu murekoore on suur, aga see murekoore on kohe mööda. Sellepärast, et mure mõistmiseks on tarvis funktsioneerivad ajud. Aga me peame väga hästi, et me elame sellise rahva hulgas, kelle gümnasistid ei oska arutada, ei tea kõige lihtsamaid asju, kelle üliõpilastest, meie esmakursuslastest, mis on tulnud parimatest gümnaasidest, läinud parimatesse ülikoolidesse, kelle valik juurdeks olema vähemalt 20 punkti kõrgem kui keskmisel neegri. Meie esmakursuslastest ei oska lugeda ega kirjutada, ja ei saa aru, mis meile räägitakse enam kui pooled. 51% kirjaoskamatuid ei saa anda pikka muret. See on ainult õnne, rõõmu ja lõputu heaolu allikas. Idioodi naeratus vaatab Eestimaa ja kestab aegade lõpuni. Ja jätkates lollide teemaga. Ma kuulsin kunagi raadiost lugu, mida rääkis raute müügi kahtlaste asjadolude uurimise komissioni liige. Ta ütles nii. See saab olla kas ainult kuritegevus või toimus, aga kuritegu meil ei õnnestunud tuvastada. Et ma olen järgmise kuriteo juures, mida me ei saa tuvastada ja mis on nii suur toimus, ma ei ole selle Eesti arvamaks leidnud võrdselt. Võibolla maisi kasvatamine, aga see ei vastanud. See ei toonud kaasa horrius. See ei olnud nii piilinud. Ma tahan küsida mida. Nii. Ma tean, et ma olen palju aega. Ma olen kunnid ja vahe aksegel viis. Aga ma lohutan, et see kõik läheb mööda. Kui teie see veel millest aru saamine, te olete viimased eestlased, viimane põllud on viimased kirjaosse. Edas on loomad, nad peavad meile jääkub, kelle on Pampere sall, millil oli teisel kursusel. See on tulevik. Ja kas see tulevik on nüüd suure võlakoolusega või väikse võlakoolusega või väikse, ma ei tea, millega. Sellel on vahet. Positiivne programm, Sven. Sven, et vaata, kui need raha vaevad Kreeka, Itaalia, Hispaania juurde liikuma lähevad. Arvestades, et kultuuri inimesed on niigi nelja pajuki pidanud. Kas su aida, kas see raha on? Et mis siis saama hakkab, et kas sa hakkad maal kartuli kasvatajaks, et teile ühe? Siit on ikka küsimus koos. Vastan järjest. Mul ei ole haigemasse kaarti, sellepärast, et selle külluslikku kirjanikust lõpetimena ma lihtsalt ei saa selle luuda lubada. See ei ole üle jõu. Aga ma käin üleksin. Kultuur, eriti kirjandus on ette käinud meegel. Mina olen juba jõudnud sinna, kui teile varsti jääb minu ette. Ei ole neil haigemasse kaarti varsti, ei ole neil mingi pensa, ei ole neil mingi midagi. Elate maha ja kasvatate kartuli. Mina ei saa kartuleid kasvatada mulle... Mis te laskate autole välja sõita? Vesi loitumoodi loomad söövad kõik ära näia, aga püldsin ja tulid olema saanud seemelt tagasi. Ma rohkem seda tühja rööte ei vaata. Et selles mõttes see on midagi söövad. Aga positiivse programmi kohta. Mis on eestlaste positiivne programm läbi aega toonud? 11,000 aastat on kuidagi vastu peetud. Järelikult on mingi asi, on mingisugune strateegia, kuidas on ikkagi hakkama saada. Ja selle strateegia nimi on kultuur. Ja võib-olla olete kuulnud, ei ole kuulnud, aga te sõnatavutust järgi. Aga see ei tea. Kultuur on väga lihtne asi. Kultuur on maailmavaade. Maailmavaate
väärtused ja nendes väärtustes tekitavad otsused. Seal ei ole mingit kultuuri, ei mingit maailmavaadet, ei mingit väärtusi, ega mingit õigeid otsusi. Neid ei saa tulla. Ja ei tulegi. Võime mürgi võtta, ei tule. Aga mis meie saame teha? On see, et me hoiame maju korras, võib-olla loeme mõne raamatu. Palju ei ole pärast tooli enam midagi lugenud. Ma ei tea, sõnumeid, smile, emootikone, no midagi sellist, mis siin ikka võivad. Ma siis ma vaatan, on mõne teistas, ma olen ikka kura, kes see koolis sai tähed selgeks. Et nüüd ma tähed selgeks, lugege midagi. Lugege midagi tõsist, lugege Tammsaaret, lugege klassikat, ärge tarke kultuuri. Kultuur on aidanud võita need vähesed sõjad, mis me oleme võitnud ja elada üle neid paljud sõjad, mis me oleme kaotanud. Aga võll ei võida ja võll ei ole kaotust üle, et võtke mõni raamat. Telekast siin ei tarvaks. Kas veel Riigikogu liikmetele soovitaksin raamatute kõrvalga lugeda seda sama lepingut, millele nad hakkavad allkirja. Ma ei ole kindel, et nad seda süvenenud läbi lukud. Et mina lugesin väga olega läbi ja mul on kõige tunnud, kui ma seda olen. Ma võtan mõned. Ma olen nüüd Vämp ja juriidiline. Võibolla oli Riigikogu liige kuulema. ESNL artikli 8, lõikes 4 ja artikli 9, lõikes 3 tulevad on võetavad rahalised kohustused, pöördud ja tingimused. Selle kohta ütleb, ikkis ma lõpeta juuradoktor Anneli Alpi. See suurde sõnastus on pretsedentiline. Kuna tegu on erakordses suure rahalise kohustuses, mida on võimalik maksimum piirida suurendada, antakse selle lepinguga liitumisel tagasi pöördumatult ära oluline osa Eesti riigi sõltumatusest. Pöördumatult ja tingimustelt kodanike maksude üle kandmine erasektori kreeditunud, et pankanud tähtajal välistades võimaluse makse kohustust vähendada või maha kirjutada ise eri olukorra, looduskatastroofi ja eriti sügava majanduskriisi korraga. Nii et see Tartuli kasvatuse idee on väga positiivne programm. Minul on neid 30 kogu maja nelju. Jaan Hatto on kirjutanud ühe väga raamatu demokraatia teemal ja rääkinud seal üsna palju ka referendumitest ja rahvaäletusest. Aitäh! Hatti Poolamets on võimalusest anda mulle sõna. Minu raamatu nimi on Kuhu kadus demokraatia, kuhu kadus Eesti demokraatia. Palun, kes ei ole seda lugenud, siis küsige raamatu poest või küsige raamatu kogust. Kui meil oli minu ja sõber Sven, kes on Eesti kõige tuntumate positiivsete programmide autor, siis ma laenaksin Sveni mõtte käiku ja annaksin kogu selle tänase sõnumusele ka positiivse programmi, et ärge langem meelekirjedusse ja mõtelgem, et kõikides asjades võib olla ka positiivsed. Mis siis on positiivsed selles kõiges? Minu mõelest positiivne on selles kõiges, et Eesti riiklus, kui ta ka sünnib, sündis ta seal 20. aastal, kui ta sündis, sündis ta nüüd. See on arvundaselt hea näide inimsuse ja riikluse alla käimis. Need eestlased on suutnud luua maailma haruldaselt hea näite liikluse allakäigus ja nad on teinud seda isegi kaks korda, nii et see on tõsine positiivne saavutus. No ma ei hakka siin kirjeldama, mis moodi see allakäig välja näeb ühe sõnaga. Rahvad läheb või ühele poliitilisele oligarhiale. See oligarhia käib alla, ta ei suuda ennud seda võimu hoida, siis ta korrumpeerub, siis ta rikub seadusi, rikub põhi
on isegi selle põhiseaduse rikkumisele nime välja mõelnud eestikeelse uue sõna, see on viive, siis nad ei rikkugi põhiseadus, nad ainult riivavad kogu aeg seda tänaga seal majas. Ja siin nad upitavad omad inimesed igale kohtadele, kuhu on võtme positsioonid ühiskonnas. No meil oli sellest hea näide Riigikohtu otsusest, kus oli sellise SM-i poolt oli ja üks hääl oli rohkem kui teised oli vastu. Ja aga ma arvan, et see ei olnudki nii õige, et see on teine allakäigu tunnus, et see on siis selle oligarhia korruptsioon. Ja muidugi see oligarhia, poliitiline oligarhia demokraatiast on siin mingit juttu, et ta saaks edasi valitseda. Selleks ta peab leidma endale peremehed välismaal, ta peab endale leidma tugevad toetajad teised pool kuskil raja taga. Ja seda kutsutakse lihtsalt reedimise. See on riigi reedimine. See oligarhia reedab riigi. Seda juhtus 39. aastal, nüüd juhtub see natuke, ei lähe ühe aastaga, mis toimus tookord ühe aastaga, nüüd toimub see, ma ei tea mitme aasta, eks iga üks oma silmaga näe, aastaks see toimub, ma ei hakka siin ennustama. Nii et igagi ajalooliselt on saavutus olemas hea näide allakäigust, mille vääriline osa toimub tänasin majas, nii et olen uhke, et me teeme allakäigu ajalugu, mitte meie, vaid nemad seal. No, laidates veel minu sõbra Sveni positiivsed rollid. Politsei ütles, et hakkame kokku tõmmama. No vaata, politsei kannatab natuke kui Jaan kõrelks ja lõpetab ära, siis tõmmame kokku. Selge asi on, et Eesti on hea näite sellest, kuidas üks ühiskond ei peaks välja nägema. Et ühesõnaga, hea näide sellest, kuidas ei tohiks olla. Siin on poliitilised juhid, on võõrvõimu käsilased, käsualused, mitmed mast ja kendi. Ja täname kõiki ja teadmiseks seda, et Eesti konservatiivne rahvaerakond alustab siin samas lihtsalt võrga poole miitinguga kell 11. Kell 11 ja kes saavad, vahepeal jooge kohvi ja tulge tagasi, sest kahe ürituse vahel peab nõuete järgi olema pool tundi vahet. Nii et ärge kõik ära minge, siin tulevad huvitavad kõned, ettekanded. Martin Helme ja teised mõtlejad ja rääkijad. Ja ära Koitla ütle ka paar sõna, et kella nii ja kuidas. Eesti konservatiivse rahvaerakonna meeleavaldus meeting on registreeritud kella 11, kella 2. Ja see on valdavalt siis sisustatud kõnedega, isamaaliste lauludega ja on tulemas inimesi meil üle Eesti, kes tahavad väljendada kõigiga meiega siin, ka Riigikoguga, et see teeks otsuseid rahva ja meie maa ja meie riigi huvides ja ei laseks röövida meie iseseid. Et me oleks teinud hea ühisürituse, aga maalt bussid tulevad päris kaua linna, nii et konservatiivide parteil on palju maakondade rahvast, nüüd tuleb bussidega. Jagevast Võrust pojalt maakondadest, nad lihtsalt ei jõunud 9. tulla, oled pidanud liiga vara hakkama sõita. Aga me räägime siis täna pikemalt. Suur tänu kõigile, meie öövaatus seadmed töötavad, Riigikogu liikmetel vist mitte. Aitäh teile! Jumala meiega!